Yog hais tias koj nyuam qhuav los saib kuv daim video no yog thawj thawj daim xwb, kuv thov kev pab los ntawm koj pab nias tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Kev ua yees siv phaib muaj tej qho yus xyaum xwb yus yeej ua tau lawm, tab sis muaj tej qho koj yuav tau txawj tiag tiag koj thiaj li ua tau. Xws li qhov uas kuv tab tom yuav qhia peb no yog yus xyaum xwb ces yus tuaj yeem ua tau. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib hais tias hloov phaib li cas. Yees siv hloov phaib tsis txaus ntseeg li yom hais tias yuav hloov tau. Qhov yees siv no muaj xws li hais tias tam sim no kuv thau ib tug phaib hauv nruab nrab no coj los rau nej saib, yog tus ZMB. Kuv rov qab muab ntsaws rau hauv no lawm. Thaum no kuv muab qhov phaib no xav, xav mus xav los, xav mus xav los kom ntau ntau zaus no yom. Xav li no los rov qab xav dua, xav mus xav los, xav mus xav los, xav tau lawm lauj no ces kuv muab ib daim saum toj no rau nej saib hais tias seb puas yog tus puas tas uas kuv qhib rau nej saib ntawd. Nug nej tias puas yog, nej yuav tsum hais tias tsis yog yom. Nej saib ntawm sab tes tsis muaj dab tsi, ces kuv rov qab muab daim no coj los yees siv ua kom tus kas los ntawd ua kom tau nej daim puas tas. Xws li tias qhib los ne, tus zig puas yog tus puas tas uas kuv qhib nej saib. Qhov kuv yees siv no muaj xws li no xwb. Koj puas tau pom hauv nas lawv ua zoo nkaus ib yam li kuv ua no ntag. Tam sim no kuv yuav los coj peb mus qhia hais tias ua li cas ho hloov tau li ntawd. Ua ntej tshaj plaws koj rho ib tug phaib rau lawv saib xws li tias yog tus L no. Thaum koj muab coj los ntsaws rov qab rau hauv no, koj tsuas muab qhov phaib rua me me li no koj thiaj ntsaws laib. Thaum koj rua tau li no lawm koj muab tso rau hauv, koj yuav tsum tau siv koj tus ntiv tes los mus tuav kem qhov phaib ua tau ob pab uas los yog ua tau ob pawg phaib. Thaum ua tau no lawm koj mam li xav los mus, xav los mus koj maj mam ya cov saum toj los yog xav cov saum toj los kom tau tus E nyob saum toj li qub. Yog hais tias koj yuav rov qab xav dawb zog ntxiv no koj yuav tsum kem kom tau na, koj kem li no, ces koj mam li maj mam xav cov saum toj no, maj mam xav cov no los hauv, xav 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 txog twb txog qhov koj kem na yom. Koj tus ntiv tes uas nyob kas no ces yuav tsum kem kom tau qhov ntawd, xav txog qhov kem ces tus E no yeej rov qab nyob saum toj li qub. Ces thaum koj yuav muab qhib rau lawv saib na, koj tsum tuav ob daim na, koj tuav tau ob daim koj qhib no tias tus cuaj no puas yog nej tus puas tas, tab sis mas tus E lawv tus no ces nyob saum toj lawm. Ces koj muab rau lawv saib, koj muab ob daim no ces koj nthuav kiag rau lawv saib tias puas yog tus puas tas, lawv tias tsis yog, koj rov qab muab khwb rau no. Ces koj mam li khaws tias kuv muab tus cuaj no yees siv ua kom tau nej tus puas tas na, koj muab ua no ua txuj yees siv no qhib rau lawv saib ces yog tus qub los tsis yog, lawv tias yog ces lawv tias kuj yog yees siv ua tau, muab tus cuaj ua tau tus E.